manti sahaaba no, bora din taabi no. Yaadin no, da bora di annabi, wo-din si wasa a banda kala a ma cimandi nda annabi. Da bora cimandi nda annabi, to, kulu a fatta wo-din ra, boro kaŋ di annabi, bora mana cimandi nda annabi. To, bora a ma duuma mo nga cimando boŋ, kala a ma bu nga cimando boŋ. Bora mana murtadda ka fatta alsilaamataray ra. Ne mo a fatta boro kaŋ di annabi. Wo-din banda, bora ye ka murtadde ka fatta alsilaamataray ra ka koy ka bu cefertaray boŋ. Sanda Jablatu bun Hayha. Jablatu bun Hay'a, boro no kaŋ di annabi, sallallahu alayhi wa sallam. Yarmuku wango ga no i n'a di, nga no ka ti, fo binde no i ga ne a se, haywey, Gassanancey, i wane soojey komandan beero, nga no ti Jablatu. Gassanancey, laarabey kaŋ go Rumey diina ra, i komandan beero no ti Jablatu. I mana di kala Yarmuku wango ra, i kand'a, afwan, ay go ga dara, a mana di annabi. Umar bun Kattaaba n'a di. A mana di annabi. Umar bun Kattaab, Umar bun Kattaab zabana ra no. Nga no i n'a di ka kand'a, a mana di annabi. Amma a cimandi Umar zabana ra, ka ka kulu a tuubi, a cimandi. Wo-din banda no i ne a koy hajji. Hajjo do, nga no a go ga tawaafu. Alfukaarey ra afo na a zaara kambo kaŋ ganda kulu alsilaamu fo na taamu. To, kaŋ a na taamu, kulu a na alsilaamo saŋ. Kaaba do go, tawaafo ra. Kala bora hinja hun. I n'a di ka kande Umar bun Kattaabu do. Umar bun Kattaabu ne i ma te ka bana a ga. Misa kaŋ a na alsilaamo din saŋ ka hinja ka, i ma hinja ka. Wo-din no a wanji nd'a. A zuru ka dira, a koy ye Ruuma laabo ra, a na nga boŋo cabe, a ye ka koy ka huru i wane addiina.